Hello students, in this video we are going to discuss about the COD. COD means chemical oxygen demand. COD means chemical oxygen demand. So it's an indirect measure of organics and is measured by using oxidizing organics with a strong oxidant dichromate and measuring the amount of oxygen consumed in the reaction. The correlation between COD and the BOD sample is specific and may not be always possible. Now, what is COD? COD is a measure of oxygen equivalent of the organic matter content of a sample that is susceptible to oxidation by a strong chemical oxidant. In other words, COD, chemical oxygen demand, is an indirect measure of the amount of organics in a water sample. So એક indirect measure છે કેનું જે organic compounds જે present છે એના માટે. So the COD test uses a strong chemical oxidant, for example potassium dichromate acid, and it is heated to oxidize organic carbon to carbon dioxide and water. Okay, here I think the strong oxidant which is used here, example which is given is of an potassium dichromate. Okay, now the COD test will give some good estimate of the first stage of oxygen demand of most waste waters. એક એડવાન્ટેજ લઈએ, COD ટેસ્ટ જે છે એ 2 to 3 hours નો ટાઈમ લાગે છે, whereas BOD જે છે એ 5 hours જેટલો ટાઈમ લાગે છે. અને COD test is used to measure the strength of the waste that are too toxic for BOD test also, and COD test should be considered as an independent measure when not as a substitute for BOD test. એક ઇન્ડિપેન્ડન્ટ જેને મેઝરમેન્ટ તરીકે લેવું જોઈએ, એવું ન થાય કે આપણે બીઓડી ટેસ્ટને સબસ્ટિટ્યુટને બદલે આપણે COD યુઝ કરીએ. બરાબર છે, એ ખાસ યાદ રાખવાનું છે. અને ખાસ કરીને જે ટોક્સિક સેમ્પલ્સ હોય, બરાબર છે, તો એનું મેઝરમેન્ટ કરવું હોય તો COD છે આપણને હેલ્પફુલ થઈ શકે છે. તો એક જનરલાઇઝ જે COD રિએક્શન જે છે, બરાબર છે, ઓર્ગેનિક્સ જે પ્રેઝન્ટ છે, એક ઓક્સિડાઇઝિંગ એજન્ટ એન્ડ એસિડ. હવે આ રિએક્શનને આપણે સિમ્પલી એને શું કરશું, આપણે એને હીટ કરશું. બરાબર છે, એ હીટ કરશું અને આપણને જે કાર્બન ડાયોક્સાઇડ, વોટર અને ક્રોમિયમ આયન જે છે અને એ આપણને મળી જશે. બરાબર. So the COD test measures the amount of dichromate oxidant consumed in the breakdown of organic matter. So more oxidant consumed થાય, it indicates high level of organics. So બહુ જાજુ કન્ઝ્યુમ નહીં થાય ઓક્સિડન્ટ, indicates low level of the organics. Now again શું કરવા મેજર કરવું જોઈએ? BOD થી ફાસ્ટ છે, 2 hours 2 to 3 hours. થોડીક જ પ્રોબ્લેમ ક્રિએટ કરે છે, ઇન્ટરફરન્સીસ છે. મેથોડોલોજી જે છે એ સ્ટેબલ છે એન્ડ ઇઝી ટુ રન. સો એક સિમ્પલ એક મ્યુનિસિપલ વેસ્ટ વોટર ટ્રીટમેન્ટનો પ્લાન્ટ જે છે, બરાબર છે. સો COD is often used as a measurement of pollutants in water, wastewater and aqueous hazardous wastes. So one application of the COD is to measure soluble chemical oxygen demand in wastewater. Since the characterization of total COD in wastewater is critical for accurate modeling of biotransformation in the case of wastewater treatment. હવે એક સિમ્પલ મ્યુનિસિપલ વેસ્ટ વોટર ટ્રીટમેન્ટ પ્લાન્ટ જે છે, વોટર જે છે અહીંથી એન્ટર થશે, પંપ થશે, પ્રાઇમરી ક્લેરિફાયર્સ જે છે, બરાબર છે, એ ફાઇનલી અગેન આવી જશે, સેકન્ડરી ક્લેરિફાયરમાં આવશે અને ફાઇનલી એક લાસ્ટ જે છે ડિસઇન્ફેક્શનમાં જશે. હવે COD કયા પોઝિશન ઉપર? એક આ પોઝિશન ઉપર COD એનાલાઇઝ થાય છે,
અને એક જે છે એ લાસ્ટમાં. એટલે ઇન શોર્ટ એક એન્ટર થાય ત્યારે, ઓકે, એક એન્ટર થાય ત્યારે અને એક એક્ઝિટ થાય ત્યારે COD આપણે મેજર કરીએ છીએ વેસ્ટ વોટર ટ્રીટમેન્ટની અંદર. નાઉ ધ કેમિકલ પાર્ટ, કેમેસ્ટ્રી ઓફ COD. સો બે પાર્ટ છે, એક છે ડાયજેશન, બીજું છે ડિટર્મિનેશન, જેમાં આપણે કોલોરીમેટ્રિક એનાલિસિસ કરવાના છે. જે સેમ્પલ જે ડાયજેશન થઈ ગયું છે જેમાં આપણે એક ઓક્સિડાઇઝિંગ એજન્ટ બરાબર અને એક જે છે એસિડ આપણે યુઝ કર્યું હતું બરાબર છે. જે રિએજન્ટ્સ યુઝ થાય છે પોટેશિયમ ડાયક્રોમેટ બરાબર, સલ્ફ્યુરિક એસિડ, સિલ્વર સોલ્ટ એઝ અ કેટાલિસ્ટ, મર્ક્યુરિક સોલ્ટનો યુઝ શું છે, માની લો ક્લોરાઇડ કન્ટેન્ટ હોય તો એનો ઇન્ટરફિયરન્સ રિમૂવ કરવા માટે બરાબર છે. સો ઓર્ગેનિક કમ્પાઉન્ડ્સ આર ઓક્સિડાઇઝ્ડ બાય પોટેશિયમ ડાયક્રોમેટ એન્ડ સલ્ફ્યુરિક એસિડ. જો આ એક ઓર્ગેનિક કમ્પાઉન્ડ જે છે ક્રોમિયમ આયન્સ જે છે અહીંયા થઈ જાય છે. તો શું થાય છે આની અંદર, ઓક્સિડેશન ઓફ ઓર્ગેનિક રિઝલ્ટ્સ ઇન કન્વર્ઝન ઓફ CR6 ટુ CR3. ઓકે, આ રીતે જો છે એ ઓક્સિડેશન થાય છે. હવે આપણને પ્રોડક્ટ્સ તો આપણને બધાને ખ્યાલ છે, કાર્બન ડાયોક્સાઇડ, વોટર એન્ડ પોટેશિયમ સલ્ફેટ. બટ ધ રેડ્યુસ્ડ જે ક્રોમિયમ જે છે એ છે પ્રોડક્ટ ઓફ અવર ઇન્ટરેસ્ટ, કારણ કે એ જ આપણે એનાલાઇઝ કરવાના છે કોલરીમેટ્રિકલી. જે CR6+ જે છે એ યલો કલર જેવું તમને દેખાશે, CR3 જે છે પ્લસ છે એ ગ્રીન કલર જેવું દેખાશે તમને. ઓકે, અને આને આ જે કલર્સ જે છે કોલોરીમેટ્રિકલી આપણે ઇઝીલી એનાલાઇઝ કરી શકીએ છીએ. So, as the organics are oxidized and CR6+ is reduced to CR3+, the color of the solution changes from yellow to green. From yellow to green. Okay. So, how does chromium relate to the COD? Each molecule of potassium dichromate has the same oxidizing power as 1.5 molecules of the oxygen. તો એની સાથે આપણે રિલેટ કરી શકીએ. Okay, so the oxygen demand is directly related to the percentage of CR6 chromium that is reduced to the CR3+. Okay, જે આપણને ગ્રીન કલરનું મળે છે. Okay, સોલિડ્સ ઇન્ટરફિયર નહીં કરે ખાસ કોલોરીમેટ્રિક ની અંદર બરાબર છે. So solids in the sample are either digested or settle out of the light path. Ready? જે higher range ની જે છે measures increase in the green color at 620 nanometer. માની લો બહુ ઝાઝો ચેન્જ નથી આવ્યો તો આપણે 420 nanometer યલો કલરેશન જેવું દેખાશે, એ તમે એનાલાઇઝ કરી શકો છો. બીજા ઇન્ટરફિયરન્સીસ ક્યાં છે? ક્લોરાઇડ એક પ્રાઇમરી ઇન્ટરફિયરન્સીસ છે બરાબર, બહુ વધારે પડતા હોય તો ઇન્ટરફિયર કરી શકે છે. રિઝલ્ટ્સ ઇન ધ high reading, okay, can be controlled up to 200 milligram per liter with the help of mercuric sulfate. Okay, so other similarly bromide, it is not controlled by mercuric sulfate. Sample must be diluted to minimize its interference. Okay, so simply COD versus the BOD, શું differences જે છે બરાબર. Finally, take home messages for COD. COD is an indirect measure of organics, and COD is measured by oxidizing organics with a strong oxidant, it is dichromate, and the amount of oxygen consumed in the reaction. The correlation between COD and BOD is sample specific and may not be always possible. Now in the next lecture, the next video, we will discuss about the BOD versus the COD.